putu, tun jeszcze bude żywy, poskojżdym mieni z utrobu, nie jarami was dziwy. Ach, nie komso. Ach, Marcin, Marcin, w utrobu, wszak bo mnie jest miesiu. Sam już za typisz nie złożył, za swoich wiele rysiu. Ach, wodca syna zubieny, dowódcowskiego domu. Raj Bożije ci zlubieny, tuj ze przyszak so złomu. W imieniu Ojca a Syna Ducha Świętego. Miłość naszego Knieza Jezu Chrysta, lubość Boha Ojca a zromadność Ducha Świętego, bądź z wami wszystkimi. Moi lubi, prenia postna niedziela, święty czas, w którym spytamy so praszyć, jak steju we moim żywieniu, jak sym przed Bohom, co czyni mnie odwisnym, gdzie pytać pomoc. Haj, chcemy w tym czasu wuriedzić swoją duszu, znowa przeprosić k sobie Bożu lubość, mieć czystą wutrobu, z której chcemy Boha a sobu człowieku lubować. K tomu je postny czas, k tomu też słusza sakrament spowiedzi, a też nasze osobinskie przedewzacia. Prośmy, żebyśmy w tym dojutrownym czasu wutrali we dobrym, a też z Bożej pomocą polepszyli to we nas, co jeszcze słabe a krzywe. Na kim wszak modlimy so w należnościach naszej osady. Prośmy Boha, bo wodacie swoich grzechów, żebyśmy z czystej wutrobu tutu Bożą mszu oswiecili. Smil so nad nami knieże, bo pokaż nam knieże swoją smilność. Woda ja spuść nam nasze grzechy, wszechomocna miłościwy Bożo, a dowiedź nas do wiecznego żywienia. Knieże smil so, Chrystie smil so, Knieże smil so. Modlmy so. Wszechomocny Bożo, kujże leto świecimy 40 dniów postny czas. Daj nam dalej lepiej zrozumieć Chrystusowe potaństwo, a prawie postupują, docpieć wieczne żywienie przez naszego Knieza Jezu Chrysta, Twojego Syna, kiż jest Tobą żywy, a króluje w jednocie Ducha Świętego, bo wieki na wieki. Słyszymy czytanie z knihy Genesis. Bóg rzecze Noache a jeho synam, kotřiž bychu przy nim takle. Leče,
związam swój związek z wami a z waszymi potomnikami po was, a z każdej żywej bytością pola was, z ptaczkami, ze skotom, a się dziwinu na polu pola was, ze wszymi zwierzętami ziemi, ze wszym, što się z archi wyszło. Swój związek z wami związam. Nigdy nigdy so hižo nie zahubi šo miaso przez lijencu, a żadna lijenca hižo nie przyjdzie, zo by ziemiu zahubiła. A Bóg praji, tole bude znamio sluba, kotro związa między sobą a wami, a všemi stworonymi pola was ze wszy splaj. Staju swoju tucze domručili, wona niech je znamio związka między mną a ziemiu. Gdyż swiedu mručele nad ziemiu romadu, a gdyż w mručelach pokaza so tuče. Potom budu na swój związek między mną a wami a všemi żywymi stworonymi všem miasom spominać. Żadni hižo nie smieđa so wody stać lijenca, zo by šo miaso zahubiły. Słyszeli jsme słowo Boże. Bohu ťa. Słyszymy czytania z prvního lista świętego apoštoła Petra. Lubi bracia a sotry, tyż Chrystus je juno za rychy zemrył, sprawny za niesprawnych, żeby nas k Bogu przywiódł. Morjeny był po ciele, ożywiony po duchu. Tak je też zastupił dojastwa a je przydawał ducham. Tuči bychu tedy w dniach Noacha nieposłuszni, jako Boža dłuhomyslność czakaše, gdyż był archa twarena. Nie so jeno mało ludzi mianujce 8 duszów na wodzie wukowa. Pono tomu was nitko księdza wukołuje. Wona nie odmywa czylne mazanosće, ale prosy Boha o dobre świadomie przez zrułastaniny Jezu Chrysta, ki 'ż je do niebes docpiewszy przy Bożej prawicy. Tuž je Bohu, was nitko księdza wukołuje. Wona nie odmywa czylne mazanosće, ale prosy Boha o dobre świadomie przez zrułastaniny Jezu Chrysta, ki 'ž je do niebes docpiewszy przy Bożej prawicy.
Jemu su pocisneni janđeljo silnosće a mocy. Słyszeli sme Słowo Boże. Chwała Tobie, Chrystcze, Króla a umożnika. Nic jeno z chlebom samym so człowiek żywi, ale z każdym słowom, ki z Bożego erta wukacza. Chwała Tobie, Chrystcze, Króla a umożnika. Kniez budź z wami. Ze świętego zcienia po Mateju. We wonym czasu był Jezus od ducha do puszczyny dowiedziony, zoby od diaboła spytowany był. Postciesze so 40 dniów a 40 noców, a był naposled głodny. Tu przystupi spytowar k niemu a rekne, Syli Syn Boży, porucz tu tym kamieniam, niech so na chleby przemienia. Ale wun odmówi, takle je pisane, nic jeno z chlebom samym so człowiek żywi, ale z każdym słowom, kiż z Bożego erta wukadzia. Na to wza jeho diabeł do świętego miasta, postawi jeho na wierzch templa, ryknie jemu, Syli Syn Boży, spuść sodele, jedzie pisane, swoim jandzielam je Tobie dla przykazał, a na rukach Cię poniesu, zoby snać ze swojej nochu w kamień nie zrazył. Jezus jemu ryknie, je pak tyż pisane, nie spytuj knieza swojego Boha. Znowa wza jeho diabeł na jara wysoką horu, a pokaza jemu wszystkie królestwa świata, a ich krasność. Jemu ryczo, to wszo ci dam, jeli padniesz, a so mi pokłonisz. Tu jemu Jezus ryknie, dzi wote mnie zatanie, je mianujcy pisane, kniezej swojemu Bohu masz so kłonić, a jemu samomu służyć. Tuż wopuści jeho diabeł, a hnydom przystupichu jandzielio, a służachu jemu. Dobre poselstwo naszego knieza Jezu Chrysta. Lubi bracia, lube sotry, przed niekotrymi latami przedstajachu na karnewalu w Düsseldorfie Bamża na karje, kotryż diaboła żonowasze. Poprawą biesze to jeden biskop zmierz w oczom diaboła. Takie a podobne obrazy pokazują, że je humor w niemskiej hustobie zniwoła w osobie tun cyrkwi naprzeciw. Nie idzie jenoś w Bamża, w jego autorytu jako zastupierza Chrystusa na ziemi, ale idzie też w lohkość, z której so tunle zły duch przedstawia. Tak je won hiżo wiacore lata zobraznieny jako tu niestraszny, znano chłupy, drudy samo sympatyski. Na nabožinie we Polskiej spyta jeden holc z wuczeriom duchownym so hrajkać, prajo, knieże farario, ja chcę do hele, tam je przyjemnie a ciepło. Duchowny odmówi jemu,
Podaj mi swoją ruku, a pokazam ci, jak przyjemnie a ciepło tam je. Hulc spyta jenoś chwilku swoją ruku nad zaswieczonej świeczku dzierżeć, a to jemu dosahasze. Bracia a sotry, wostajmy dzieciace przedstawy o diabole, prajmy skierie wunie niewidziomny, a je inteligentniejszy hać człowiek. Jest dobą straszny, dokąd posłużuje są łże. Wun wopszudzia, a zjawi so samo jako jandziel światła. Bezdziwny wun nie je. Przetoż, jeli pytniesz z wadu we swójbie, wo zdziedzenie, albo jeli słyszysz wełsy wopaczne powiadanie, albo jeli nazonisz zawisć, a konkurencu we przywóznictwie a susodstwie, da wiesz, zo je zły duch przydziele. Dzięca widzimy Satana samo Jezusa spytować. Jako Jezus do swojego zjawnego skutkowania we puścinie przebywasze, a tam so wiele modlesze a postciesze, runie we tymle wokomiku, chłoda w uczerpaności, przystupi k niemu zły duch ze spytowaniem. So wie rozdziel między naszym zadzierżeniem we spytowaniu a Jezusowym je tun, zo my husto ze spytowaniem hrajkamy, Jezus pak je raznie odpokaza. Masz 3 żurła spytowania, mianujcy świat wokoło nas, kotryż nas ke złemu a komodności wabi, abo są to swójska pożadliwość we nas, kotraż wuskutkuje sybiczność, hordość, a drugie szpatne nakilności, abo je to runie direktnie zły duch, kotryż syje bezromadności, zawisć a niepokoj. Przy poslednim nie śmiemy zabyć, zo je moc złego obmiezowana. Przetoż Bóg nas nie dowoli, zo będziemy przez swoje mocy spytowani. Tola, kiedy bójmy na szeptanie złego, kotryż staja nam przed w oczy pozdatne dobroty. Wiecy, z którymiż był Jezus, dzięca spytowany są stare, kajż stawizny człowiestwa. Za nimi runie tak człowiek, chać do dzięca przed co żydzi. Wony klep w Ewangeliu reka, der je jeść, a pić, a żywienie wużywać, a pytać jenić chce to, sztoś przyjemne a kobodne. Dale, kazać jandzielam, zoby cię niesli, możemy ze żyćbu człowieka przyronać, kiż chce nad drugim knieżyć, moc zneużywać, a so nad ełszymi uzbiechować. Skończnie przy królestwa ziemię rekaja złoto a bogactwa, nadmierność a chcyciwość. Bracia sotry, spytowanie nie jest jeszcze rych, ale hiżo oprenia przyleżność k tomu. Jeli pak so modlisz, a myślisz husto na Boha, da tak spiesznie nie padniesz. Z Bożej pomocą ma każdy raz prawić haj k jego lubości. Jeli pak pytniesz, zo sy spytowany, modl so, dowier so Bohu. Jeli pak padniesz, pomha ci sakrament spowiedzi. Tam Chrystus na tybie czeka, tuż so w sobie we postnym czasu gnady zaso z Bohom kniezom wujednaj. We budce naszu prosimy każdy raz, a nie wiedź nas do spytowania. A nie wiedź nas do spytowania. To reka Bożo, daj mi mocy dość we godzinie próbowania, zo niebych to dobre wod pokazał, albo zaniesiał. Przetoż czas je krótki. Lubi bracia, lube sotry, Bóg nies je nam przeco swirny, tuż budźmy tej szmy, Jeho pomocy a lubości w oteureni. Amen.
Poznajmy našu katolsku i apoštolsku víru. Wierю do Boha, Wódca Wszechomocnego, Stworiciela niebies a ziemi, a Jezu Chrysta, Jego jedynego Syna, naszego Knieza, kiż je podjaty od Ducha Świętego, narodzony z Marii Kniżny, cierpiał pod Poncją Pilatem, skrzyżowany, umrzył a porybany, zestąpił do przetele, trzeci dzień je z martwych stanął, zbił je do niebies, siedzi na prawicy Boha, Wódca Wszechomocnego, tam przyjdzie sądzić żywych a martwych. Świętą katolską córkę, wołajmy so k Bohu naszemu Wódcy, kotryż je nam swojego jeniczkiego Syna za wumożnika posłał. Zanoszujmy nasze prostwy. Smilny Bożo, usłysz wołanie swojego ludu. Niech si bole waży Twoje słowo, hać jedny chleb. Prosimy Cię, usłysz nas. Naucz nas prawu lubość naprzeciw naszemu ludu, a wszystkich ludzi bez uzacza. Niechśmy jako żywe kamienie założone do twara Twojej cyrkwie. Prosimy Cię, usłysz nas. Ty si z Jonasowym predowaniem Ninivitów nakazał, naucz k sobie ryszników z mocy swojego słowa. Prosimy Cię, usłysz nas. Spošť, zobycho naši niebozy živí byli pola Chrystusa a so radovali, zo smieďa Tebie wieczny woladać. Prosimy Cię, usłysz nas. Przetoż z Twojej pomocą dojdziemy przez pustny czas do wiernego żywienia. Za to budź Ci dziaka sława wieki na wieki. Nam szczytny chleb nam dżęca daj, a duszu Ciwa zastaraj. Chcę zakować nas przed wojną, przed chorą a przed rotą, a dobry nam zakowaj, nas przed swym strachom zakitaj. Czy nasze a nie wiecz nas do spytwania, niech Twoja mocna słowa z tym ciemnym mocam, kotryż tu si przyja naszu zarubu, nas dobrych skutkach posyniuj, a w radu z nadu przystupuj.
Modlmy so. Kníže náš Božo, zčiń, zoby nasze zmyslenie odpowiedowało tutomu woporej, kotryż Ci przynoszamy na spoczatku Świętego Posta. Przez Chrysta, naszego Knieza. Kniez, budź z Wami. Pospieńmy w utroby. Dziękujmy so Kniezej naszemu Bogu. Po prawdzie je hodne a sprawne, zdobne a spomożne. Zo Ci stajnia wszudzie dziękujemy Knieże Święty Wódce, Wszechomocny Wieczny Bożo, przez Chrysta naszego Knieza. Won sam jest o 40 dniów we pustyni pościł, a przez swój przykład tyle dni pokuty poswiecił. Won przewinę złość nie przeciela, a włóczy nas stary zakis odstronić. Zobychmy jutrowne potajności z czystej wutrobu oswiecili, a niedy do wiecznej jutrowniczki dojszli. To dla śpiewamy z andzielemi a zeuszymi światymi, pieśń Twojej krasności bez końca wyskają. Święty, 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 je Kniez a wojsko Bo, niebio a ziemia, Twoje jest tej pełnej krasności. Hosanna we wyższynach, uchwalujmy toho, iż dzieje w imieniu Kniezowym. Hosanna we wyższynach. Woprawdzie święty sy Knieże, a sprawą Cię chwali wsza Twoja stwórba. Przetoż przez swojego Syna, naszego Knieza Jezu Chrysta, z mocnym skutkowaniem Ducha Świętego, wożywiesz, a świecisz Ty wszun świat, a gromadzisz się nieprzestajnie swój lud, zoby so Twojemu mieniu czysty wopor woprował od słońca skadzenia, hać do Jego kowania. Pokornie Cię, Knieże, prosimy, poswieć tutaj daraj z rosu swojego ducha, zobyś Ty było i ciło, a krej Twojego Syna, naszego Knieza Jezu Chrysta, ki się nam poruczył tute potaństwa świecić. W nocy, w którejś był śmierci wudaty, wzawon chleb, dziakowasze soci, żonowasze jon, łamasze, a podajon swoim włóczomnikam prajo. Wzmijcie, a jedzcie wszyscy od toho, to je moje ciło, któreż będzie za was podate. Tak tyś wzawun pojedzi keluch, dziakowasze so, żonowasze, a podajon swoim włóczomnikam prajo. Wzmijcie, a pijcie wszyscy z niego. To je keluch nowego a wiecznego zakonia, moja krej, kotraż będzie za was, a za mnogich przelata k wodawaniu rychu. Czyńcie to na mnie wspominają. To je potaństwo wiry. Nazwijamy Knieże Twoją śmierć, Twoje słowa stale sławią. Wspominają tu już Knieże na Twojego Syna, wozjawiamy Jego wozbożliwe cierpienie
jeho hordozne zrúa stanenia do nebezpečia, čákame do niž nepřijde. Ďakovní voprujeme ti tutun živé a sviaty vopol. Prosimy Cię, zladuj na dar swojej cyrkwie, przyjmij woprowane jenio, przez kotreż chcesz Ty być ujednany. Żył nas z Cią a kreju swojego Syna, zobyśmy z Duchom Światym napełnieni byli jedne ciło, a jeden Duch w Chrystusu. Bóg niech z nas zczyni Tebie wieczny dar, zobyśmy slubiene dziedzictwo docpieli z Twoimi wyzwolonymi, ze zbożnej knieżną Boha Rodzicielku Mariju, swoimi świętymi apostołami a zbożnymi martrariemi, a ze všimi świętymi, na których zastupną prostwu przed Tobą są przeco nadziejamy. Tutun woporny dar naszego ujednania prosimy Cię, knieże, niech Ty je pokoje a spomożeniu wszeho świata. Skróciuj swoją cyrkę na jej putnikowaniu na ziemi we wrija lubości. Skróciuj swojego służownika, naszego bamża Franciskusa, naszego biskupa Hendrycha a zromadność biskupów ze všimi duchownymi a ze swoim umożonym ludom. Usłysz, miłe wódce, modlitwy tutaj swojej osady, kotruż si tu zromadził, zjednoć ze sobą wszystkie swoje pozymi rozbrojene dzieci. Wspomnij też na naszych zemretych bratrów a sotry, a na wszystkich, którzy są Tobie so spodobają, z tutej czasności odeszli. Przyjmij ich do swojego królestwa, tam będziemy z nimi też my, toho so nadziejamy, zobyśmy z nimi Twoją krasność używali. Bo to Cię prosimy przez Chrysta naszego Knieza, przez któregoż Ty święty wszystkie dobra dawasz. Przez Niego, z Nim a we Nim, dawa so Ci Bożo Wszechomocny Wódce, w jednocie Ducha Świętego, wszak chwała, cześć a hordość, wieki na wieki. Amen. Po spomożnych przykazach a bójskim rozwłóczeniu zważymy się i prajć. Wódce nasz, kiż sy we niebiesa, świeć co Twoje mieno, przyjdź Twoje królestwo, stań so Twoja wola, kajż na niebiu tak na ziemi. Przytny chleb nasz daj nam dziens, wodaj nam nasze winy, jako my też podawamy swoim winnikam. A nie wiedź nas do spytowania, ale wumoż nas od złego. Amen. Wumoż nas, knieże, od wszeho złego, a daj mile pokoj naszym dniam. Smil so nad nami a pomhaj nam, zobyśmy od richa przeco swobodni, a przede wszystkim zamucieniom wieszci, bo oczekowali zbożną nadzieję a przykład naszego zbożnika Jezu Chrysta. Knieże Jezu Chrystie, Ty sy nasz pokoj a nasze ujednanie, tuż prosimy poniżnie, nie ladaj na nasze richy, ale na wiru swojej cyrkwie, daj jej po swojej woli pokoj a jednotu, kiż se żywa kralujesz wieki na wieki. Pokoj Knieza, bądź stajnie z wami. Za nas zbawiony, cudne Jerzy.
Хлійче їньо Боже, котре зібіра ріхи світа, кніже нісem hodny, zoby zastąpił pod moją suchu, ale jedno praje słowo, a w uzdrowi so moja dusza. Jezusa, mój zbożnika.
Ty wódce rychi woda wasz. Aj moja dusza spuszcza się na Twoje słowa Boże. Ja z nadzieją wysoko się k Tobie pytać zboża. Tak otrania aż do spania, niech Izrael so nadzieja, na Tybie gnieże smilny. Hacz byś so libo do nocy. Buczkawa światnie roczemu, prześwietla je osyny, a sława Duchu Świętemu od nas odeślała. Żtoś stworiła je Trojica, ta nierozdzielna jednota, i cześć a na wieki. Strona 125. 125. Małe čísło 21. Wita Jezu gemni. Modlmy się. Przyjęliśmy niebieski chleb, kiż silni wiru, nadzieju a lubość. Prosimy Cię, Knieże, poniżnie, daj nam żyć za tym wiernym a żywym chlebom, a żywym być z każdym słowom, kotreż z Twojego erta w, przez Chrysta naszego Knieza.
woziwienia na pryniej postnej niedzieli. We wszystkich cyrkwiach a kapałkach mają są higieniczne przedpisy dodzierżeć. Różołc jedzenca we klosztrze we 14 godzinach, a też w utoru 18 godzin cicyci, we Kruszczycach piatk do mszy. Krzyżowy pucz we klosztrze w utoru 15 godzin cicyci za dzieci, w sredu 18 godzin cicyci serbsce, czwartk 19 godzin cicyci niemsce. We Kruszczycach poniedzielu we 19 godzinach niemsce, w sredu we 19 godzinach serbsce, a niedzielu we 14 godzin za swójby. Szulskie kemsze są we Kruszczycach czwartk we 16 godzinach za serbskie prynioboprańskie dzieci. Prynioboprawińska wuczba we postnym czasu we Kruszczycach we serbskiej rzeczy stajnie czwartk 16 godzin na szulskich kemszach we cyrkwi, niemsce stajnie czwartk 17 godzin 15 do 18 godzin na farie. Riadowanie za wikariu są pozdziejszo wozjewi. Postne predowanie we klosztrze w sredu we 18 godzinach cicyci zmieje predar farar Mirczyn Deleng, potem je krzyżowe pucia świata spowiedź. We farskiej cyrkwi piatk na kemszach predar je kapłan dr Jens Bulisz, do kemszy je świata spowiedź. Spowiedź je we klosztrze piatk do kemszy a sobotu we 16 godzinach, we Kruszczycach piatk a sobotu do kemszy, a też sobotu we 16 godzinach. Kolekta przychodną niedzielu je za wosadu postajena. Sobotu we 20 godzinach je we Kruszczycach druga postna vesper młodziny. Za krzyżowy puć na Bołmączce prosimy dzieci a dalszych w obrazy malować a swoje mysle napisać, żeby so wszystko do jednego krzyżowego pucia zestawić mogło. Prosimy hać do wutory 16 marca postacie, obraz z tekstem, na farie woty dać. Zady we wieży leża listy, za sobą zacia listczyna za zapisanie. Zapłać boton kniez, prajmy za strzechowace dary, za ponowienie cyrkwie, 3x50, 2x100, 1x200, a 2x300 euro. Za przyprawienie przeżonowanskiego dzwona 1x500 euro. Przyzjewienia za manżelski seminar przyjmuje się we Worklecach. Link je na naszej homepage wozjewieny. Sakrament firmowania spości soleca 1 julia we farskiej cyrkwi. Prosimy loni firmowanych swoją foto CD-ku na farie wotyłzać. Dnia 14 februara zemry we starobie 60 lat Angela Wenzlowa, rodzina Młynkec z Worklec, kowania rekwiem bieżty piatk, zemry tabie sobu stał Bractwa Świętego Boszczana, wopkata modlitwa z tej dziensa na dopołudniejszych kemszach. Dnia 15 februara zemrze we starobie 81 lat z riadu sotrą Bożej Przedwidziwość, sotra Ilona Szpiler, predy we Worklecach naposled k bydlaca w Münsteru. Kowania rekwiem bieżta im piatk w Münsteru. Dnia 18 februara zemrze we starobie 58 lat Rainer Kolsza z chatą. Kowania rekwiem będzie tej poniedzielu 22 februara we 15 godzinach. Dnia 15 januara zemrze we starobie 70 lat Horst Wohlfahrt z Pančic Kukowa. Pusty wieczór je 22 februara od 17 do 18 godzin we cyrkwi. Kowanie popielnicy będzie tej 23 we 15 godzinach. Używa so goty ślub. Dnia 5 januara zemrze we starobie 84 lat Jan Marszner ze Zejic. Pusty wieczór je 23 februara od 17 do 18 godzin we cyrkwi. Kowanie popielnica rekwiem będzie tej 24 we 15 godzinach. Używa so osadnik. Dnia 29 januara zemrze we starobie 86 lat Hańża Pointnerowa, rodzina Lipowski z Pančic Kukowa. Kowanie popielnicy je piatk
26. februara w 15 godzinach. Staniemy, a chcemy so za zemrytych pomodlić. Ojcze nasz, kiż sy w niebiesa, świeć co Twoje mieno, przyjdź Twoje królestwo, stań co Twoja wola, kajż na niebiu tak na ziemi. Wszedny chleb nasz daj nam dziś, wodaj nam nasze winy, jako my też wodawamy swoim winnikom, a nie wiedź nas do spytowania, ale wymoż nas od złego. Amen. Zdrowa Maria, nady pełna, Kniez jest z Tobą, żonowana symi z żonskimi, a żonowany je płód Twojego żywota, Jezus. Święta Maria, Maci Boża, proś za nas grzeszników, nietka w godzinie naszej śmierci. Amen. Knieże, daj naszym wotemrytym wieczny odpoczynek. Niech odpoczuje w Bożym pokoju. Boże służby we Kruszczycach, jutce Boża msza, ke cześci świętego Józefa skazana ze Zejc. W utoru modlimy się za nieboch Petra Lukasza z Kruszczyc, a zemreteju starszych ze serbskich Pazlic, a nieboch brata Jana. W sredu Boża msza za zemretu Hańżu Żurec z Kruszczyc. Czwartk za zemretych swójby Koklic z Budworja, a Dobroczylu. Piatk Boża msza z postnym predowaniem za nieboch Jana Kraużu a Manżelsku Hanu z Kruszczyc, żywych a wotemretych swójbnych. Sobotu wieczór za żywych a zemretych swójby Kieszkiec z Chorką. Przychodną niedzielu rano Boża msza za nieboch Jana Ryczeria Manżelsku Hanu z Jaseńcy, żywych a wotemretych swójbnych, a na niemskich chemszach modlimy się za nieboch Tomasza Lebzu a zemreteju starszyju. Tak daleko wozywienia, bądź chwalony Jezus Chrystus. Kniez, bądź z wami. Żonu, ja szkitaj was, uzdrowna ciela duszy, wszechomocna miłościwy Bóg, Ojciec, a Syn, a Duch Święty. Idźcie w pokoju. Ach, k czemu nie służy? Z tym zasakucze po strzach